Mahica tu, kapah nay kamu? Manamuh katukuh tu ku nu mita i u Sakizayaay a pipasinbunan. Ci Imi Mayaw kaku. Asa niucanan ku sinbun sa hay mahu tamiazih. Azih haw nu mita itini Bataan kami haw sa. Dai han sa pahini tina libung kami haw, ayza a mihcaan izaw isa ku piketun tu mahizay u kalalikid hananay. Ayza a mihcaan sa kami haw sa a mapasatezep, mapahanhan isa ku kalalikid. Wizaay satu i niyazu'ay a mahizay mapalaway kami haw sa. Ini sa kuhni, caay pahanhan kuhni isaw a milunguc tu napabalaki a milunguc isaw tu sakakapah nu niyazu'ay. Ini sa adasay tina libung sa kami haw sa, kalungkan tu a mapahanhan, kapah tu ku uzip nu niyazu'ay sa. Mahicaay, na azih haw nu mita. Hang nay balucu'ay isaw a mibaung tu nababalaki. Kacecay isaw a kupu kami haw sa papahan. Itiza isaw a milunguc tu ni alisin hay kapah ku hamin nu kawaw sa. Wini satu sikawasay kami haw sa, payni tina epah kami haw sa, pespes han niza itini papah nu ni u paza' a misakamu isaw, a mibahbah isaw tu palabuay. Ini sa kangkaman ka tayza tu kamu itini nanengan namu han niza a misakamu. Izay han sa ayza u papayzaan kami haw sa atu caay tu kalecad isaw ku ni u setay ayza sakiw. Mibahbah isaw itini lalabu kami haw, uyniay a kawaw kami haw sa mapatut 40 a bataan a mihcaan yu ku nikatenes. Ayza izaw isaw ku baluhayay a sikawasay kami haw sa hini sa ku kamu. Itini i lalabu kami haw sa pangiha kuhni. Su hamihan u nu binacadan a kamu a patahkal uni ku tasayay a kawaw sa. Itini isaw a maazih isaw itini i lalabu atu misatim isaw tu pinanam nuhni tu ni a demiad. 因為在部落裡面很久沒有做這種很傳統的或是很早期的一個儀式了，也因為透過這個儀式，然後保存了這樣子的一個文化。我覺得對於年輕人來說，這是有可以去思考的。 就是傳統的儀式跟這個傳統的信仰中斷了這麼久，其實我們也是會很希望說，如果能夠可以的話，就是大家能夠彼此包容的話，其實在部落裡面，我們也希望能夠再做一次這樣子的米發發， 讓部落的族人都能夠就是平安這樣，在疫情的期間，所以是很珍貴的一個學習的經驗。 Nay han sa yadah tu isaw ku nay cuacuay a papayzaan mainsiang tu isaw. Uyniay satu itini i Bataan a niyazu' kami haw sa itini i 2018 a mihcaan, panukas tu isaw tu mapahanhanay tu 40 a bataan a mihcaan tu mahizaay militemuh hananay a lisin. Nika ayza mihcaan kami haw sa malitemuh isaw tu ni na libung sakiw. Payni han tu itini i pipalamal hananay a lisin i lalabu atu pakan atu mibahbah hananay a lisin kami haw sa a palatuh isaw tu nababalaki a mihini sakamu mipahanhan isaw ayza mihcaan. Nika itini lalabu a milunguc ku binawlan pabelin kami tu ni u sakakapah nu uzip sa. Ira ku lifung mahiya kira matenas nu lifung awaay ku ilisin nu niyaro' han aku kamu. Anini sa kami i, pakaen kami tu matu'asay, mifahfah tu lifung han aku kamu. Mahanay ku demak niyam anini a romi'ad. Anu awaay kita u wawa, caay kafana' kita. Anci payni nu payniay kita milicay ku matu'asay, awaay tana mirawad kitanan han aku payni. Malicayay nu nilicayay tu dafak, malipahak ku matu'asay. Aray saan kita u iniay mami masa'opo a kita mirawaday, misa'opoay han aku payni. Zaw sa ku kamu nababalaki. Ayza kami haw sa ya, wa i malitemuh ku ni na pihacengay a lisin sa. Mapahanhan isaw ku cancana a lisinan. Adasay payni ayza tina sikawasay sa a mikelit isaw tu katuuday a micisin isaw tu mahini palamal hananay a lisin. Atu milunguc isaw tu sadipu tu niyazu'ay namin hay kapah tu. Atu mapalalit isaw ku ni u lalangawan caay kapatut sa. Ci Imi ku misakamuay.